En la vida a menudo ignoramos las pequeñas señales que nos indican que algo no está bien. Un objeto que se rompe puede ser un símbolo de un problema más profundo que estamos evitando. Cuando escuchamos un ruido de algo que se quiebra, nuestra primera reacción suele ser el miedo o la frustración. Pero, ¿qué pasa si ese sonido es una llamada de atención? A veces, lo que se rompe no son solo las cosas materiales. Las relaciones también pueden fracturarse y el dolor que sentimos puede ser tan real como el ruido de una cerámica al caer. Es esencial prestar atención a esos momentos de quiebre. Nos hablan de lo que necesitamos cambiar, lo que hemos descuidado. Aceptar que algo se ha roto no significa rendirse. Es una invitación a reconstruir, a aprender de la experiencia y a crecer. Cuando miramos más allá del ruido, descubrimos historias ocultas que nos muestran la belleza en la imperfección. Las cicatrices de lo que se rompió nos recuerdan que hemos vivido, que hemos enfrentado desafíos y que somos resilientes. Los objetos pueden ser reemplazados, pero las lecciones que aprendemos de las cosas que se rompen son irreemplazables. El ruido que hacen las cosas al romperse puede ser doloroso, pero también puede ser liberador si decidimos enfrentarlo con valentía. Al final, cada ruptura trae consigo una oportunidad para mejorar y transformarnos. Así que la próxima vez que escuches ese ruido, pregúntate qué tienes que aprender de ello. Lo que se rompe puede ser el comienzo de algo nuevo, algo que nunca habrías imaginado. Recuerda, no todo lo que se quiebra es un final. A veces, es solo el primer paso hacia un nuevo comienzo. Celebrar las rupturas es aceptar que la vida está en constante cambio y que siempre hay espacio para la renovación. La vida es un ciclo de creación y destrucción. Cada quiebre es una opción de renacer.